करता हूँ, आपको गला मिलकर, आपके संग बैठकर, खाकर, आपके संग जीना चाहता हूँ। जो आपके अगेंस्ट है, वो असली राक्षस मेरे साथ नहीं है, बीजेपी में है, वो चुप बैठे हैं, वो बाद में प्रॉब्लम करेंगे। मैं समाधान, सॉल्यूशन लेना चाहता हूँ कि ट्राइबल और बंगाली सब एक साथ रहे। सर, बहुत कि हम तिपरालैंड नहीं चाहते हैं, हम त्रिपुरा राज्य का विभाजन नहीं चाहते हैं। इसके लिए हमने कहा कि डायरेक्ट फंडिंग आप 244A के अंदर, जैसे आपने कार्बी आंगलोंग को दिया है, वैसे आप त्रिपुरा राज्य को दीजिए। बहुत लोग नहीं जानते हैं कि सर्बानंद सोनोवाल ने आप लोग चिंता मत कीजिए, जब तक प्रद्युत विक्रम माणिक्य है, कभी भी कोई भी हिंदू बंगाली या मुस्लिम बंगाली के ऊपर कभी भी अन्याय नहीं होगा। मैं उग्रपंथी नहीं हूँ। मैं ফেলেছে, আমার মা, আমার বাবা, 50,000 মানুষে সাহায্য করেছে উজন্তা প্যালেসের কাছে সামনে। হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। তো কেন আমি, আমার বাবা মহারাজা কিরিট বিক্রম, উনি পুরস্কার পেয়েছে শেখ হাসিনার হাতে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। বাংলাদেশ যুদ্ধে সমর্থন করে এই সময়। হ্যাঁ। Why will we be against? Why? আপনি এই সওয়াল আপনি পাতাল কর্নেলের সঙ্গে করেন। আমি কেউদিন বিপ্লব দেবে ইলিগাল বলিনি, এই পাতাল কর্নেল বলেছিল। আচ্ছা, আচ্ছা। আরেকটা কথা আমি উঠে কেউদিন বলিনি বাংলাদেশি গো ব্যাক, এই পাতাল কর্নেলের ভাষা ছিল। উনি বিজেপির ভাইস প্রেসিডেন্ট আছে, আমি হ্যাঁ, আরেকটা কথা हिमंत दा बोल रहा, हम त्रिपुरा का दो टुकड़ा नहीं होने देगा। अरे, टुकड़ा तो आपका वाइस प्रेसिडेंट कराने का कोशिश कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने पिटीशन हटाने बोली है। पाताल कर्नेल जमातिया। आपने तो वाइस प्रेसिडेंट का ओहदा दिया है ना, वो तो सिंपल मेंबर भी नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट है। बोलिए उनको। आप मुझसे, जो सांप्रदायिक है वो आपके, उनके पार्टी में है और मेरे ऊपर आरोप लगा रहा है। मैं क्यों हिंदू विरोधी होऊंगा? है ना? उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। प्रद्युत बाबू, आपका मतलब, आप निर्वाचन के बाद जाने वाले अपने इंसान बना दिया। मैंने आज तक, I am sorry, I am taking your time, मैंने आज तक नहीं कहा कि बंगालीज को बांग्लादेश डिपोर्ट करो। मैंने आज तक नहीं कहा बांग्लादेशी गो बैक। मैंने आज तक नहीं कहा कि ये जो लोग आए हैं त्रिपुरा में, इनको वापस कर दो। मैंने आज तक, किसने कहा ये? जिसने ये कहा, पाताल कन्या जमातिया, वो आज बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट है। मैंने कहा, जिसका जन्म हिंदुस्तान में हुआ है, उनको रहना चाहिए। जो इंडिया में है, जो आए हैं, कष्ट से आए हैं। मेरे फैमिली ने यहाँ में उज्जयंता पैलेस के सामने 1971 में मेरी माता जी और मेरे फादर ने 50,000 लोगों को यहाँ में खाना दिया, कपड़ा दिया। मैं इनको क्यों खराब तरीके से देखूं, नफरत से देखूं? जिसने ये बोला, वो बीजेपी में वाइस प्रेसिडेंट है। मैंने आज तक नहीं बोला चाकमा को सुप्रीम कोर्ट से पिटीशन डाल के एनआरसी का कि चाकमा को आप बाहर फेंक दो। मैंने कभी नहीं बोला। किसने ये बात बोला? बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट। आपने मेरे इंट्रोडक्शन में कहा एनआरसी पिटीशन। मैंने एनआरसी पिटीशन में क्या लिखा? दो पिटीशन है एनआरसी का, एक है मेरा और एक है टीपीएफ का, जो बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट है। मेरे पिटीशन में मैंने कहा, जो त्रिपुरा में है उनको रहना चाहिए, जिसका जन्म त्रिपुरा में हुआ है वो हिंदुस्तान के नागरिक है। भविष्य में जो हुआ था पहले, अगर फिर से हुआ, तो उसके लिए हमें एक पॉलिसी बनाना चाहिए। Puila phung kaham jotono no, borok rokni kwbangma kwcharmung othoba kobokmungni bagwi tini taisa community video khainani bagwi tini ang nongni bwskango. Hinkhe o jaga norok nukha na je video footage bubagrani kwbangma jorao no onek rokom kokno sakha. Ekdike naina thangkha hwnkhe obo uansukjaknai ebong borokni khao confusion wngnani kokno tongo. Kunu jora bo sakha kwbangma borokrok obo hai refugee wngwi phainairok, sornathi wng phainairok, borokno bo tini ba bini bongso porompora rok agini simi phano obo hai khe asroy rwi twi phaikha. Oboni pore saphijaokha je o jagao wanjwi wngthung, thuruk wngthung, abo kunu factor ya, jara o jaga achainairok borok jotono o hani bwsano. Borokno kunu dino ang sayakho je norok Bangladeshi go back hwnwi. Somoyo Obo hai kokno sanairok wngkha chini Patal Kanya Jamatia, jenaki BJP ni Vice President tabuk hwnwi obo agini dinni kok. Jodio obo hai khwnakha hwnkhe borok rok somoyo confusion wngnani kokno tongo. Chwng oro wansa wngthung othoba Muslim wngthung, abo kunu factor ya, jotono ani bhai bai ang norok baino tongnai, o kok bo bo sakha. Tobe khe chini sadharan borok rok, orthat common people jara hwnjaknai rok, sadharan borok rok o kokno bujina nangnai, politics is a dirty game. Mane politics obo hai emon nungra jinis, jenaki a jagao mane sadharan borokni dara bujinani sombhob ya. Politics o suda suja khaiwi, mane suja basano kokno sawi kuno dino phano gain wngya. Politics o 90% political leaders no obo baji ma sao. Baji saya hwnkhe borokno biswas khlaiwi twi maya. Srapsani jorani bisingono, bisingtwino borokno puito charwnani bagwi baji sawi borokni je uansukmani rokno choital sawi abono srapsani bisingno bias khaiwi bono jeskabano bini khano hamjak rwnani. Ebong hamjak rwmani pore hwnkha khe jokhon naki bo bini yango phai thangkha, party othoba sotta o phai thangkha, nini sorkar phai mankha khe abo taisa bai yangwi thango. Tang hinkhe political ni je mileage mannani bagwi je kunu sorkar tongnai rokno abono forcefully kunu somoyo borokno baddhota khai khe o bini yango tubunani bagwi. Hingke abo prothom kuno na kuno karone, kuno rokom babe jodi no sotta o othoba government o phai paikha hingke abo kaisa alada mileage manwi thango. Hingke o jaga political leaders wngya khai aam jonta, oborokni bisingo kwbangma uansukmani, jeta jebabe khainani kok tongmani abo apha hai khe wngya wngwi thango. Tar mane o jaga difference abono nukjagwi tongo je sadharan borok wngya khe ba aam jonta rokni je khani uansukma kuno dino political leaders rok abo jesukon chesta khaijak kuno dino khlai maya. Tamo khe nijini mileage manani bagwi political leaders rok kuno somoyo obo hai kheno kokno ma sao. Jenaki ang jototuk naki ani borokno ano support o twi maya sa porjonto o kokno kaisa kaisa political party ni leaders rokno kaisa bai tei kaisa rokno blame khaiwi o kokno satai ba sanani nangwi thango. Hwnkhe obono chwng uansukna nangnai o jaga kaham sabo hamya sabo othoba o jaga o chwng tamo khaikhe cha. Hwnkhe actually o kokno ang sanani hwnkhe obono norokno ma sanai. Ani same o hai o channel o norok kaisa video manai, jenaki a video serial number norok manai 400 number, mane 400 serial number, 400 serial number ani o channel o norok naidi. A jaga o tabuk romwi 125 amendment, mane 125 dhara je ADC o Tripura Territorial abo hai council hinwi je rwjakmani, aboni twibo ang in detail no kokno saka, tamo tamo wngwi man. And nini 244A dhara jodi wngkha hwnkhe chini Tripura hao obo hai khe chwng tam tam facility manwi man. In detail nainani jodi muchung wngkha norok a jaga o ani same channel o jaga o no norok nini 400 serial number, ani video ni joto serial number jak tongo, a serial number thangwi norok in detail nai mannai. Hingke o jaga chwng uansuk thai tongo tabuk. Actually hingke ang obono detail jodio norok aro nai mano kaham khe jara nainai rok hingke aro 125 amendment bill jeta naki agi BJP othoba IPFT sorkar bai khe gwdalwi borok kwnwino jog wngwi jeta bill pass khai rwmani. A jaga o, o 125 dhara je onusari abo kuno emon ekta benefit kwrwi a jaga abo manani kwrwi. And 244A hinwi tabuk je bubagra sajak kha, chwng separate land naiya, othoba chwng ek logi no tongnai hinwi himani o jaga o kaisa chini kisu na kisu negative point tongwi thango, ebong fulfill abo hai pura state full fledged chwng statehood hai khe samung tangwi maya aro bo. Hingkai tophano norok abo naikheno saimanai. Hingke abo state ni bisingo state kaisa khajaknai hinwi do sajago. Haiphano khajakmani tongni, kintu state ni bisingo state no tongwi thangkha hingkai chini pura puri chini yago obo hai khe nini power phaiya wngwi thango. State ni bisingo se state wngkha hingkhe ba. Hwnkhe state ni je head tongnai authority, boni alada power tongnai, and oro 244A ni bisingo joto power wngmani abo pura statehood hai power kwrwi. Hwnkhe o jaga o judino sana thangkha khe obo bo kaisa kok wngwi bachao, tabuk Tripura ni borok rokni bisingo kwbangma borok rokno omo hai uansugo, romwi nadi, more than 50% no uansukha je Tripura separate state wngkha khe othoba Greater Tipraland wngkha khe no chao. Chwng separate wngkha khe onek kisu dabi dawa othoba chini statehood wngkha khe chwng mane chini yak bai chwng onek kisu khaimano, develop wngwi thangano hwnwi. Mane omo hai uansukjak ta ba khlaiwi jara khlainai political leaders rok phano wngkha ba politics bai gwdaljak obo hai jara political party o participation khaijak borok ruling wngthung wngya khe ba nini opposition party ni leaders rok phano wngthung. Jara Tiprasarok o kokno baksa kisu buddhijibini ni borok rok, intellectual person rok o kokno bichar khai naidi, ebong baksa hwnkha khe naio, baksa hwnkha khe naya. Hwnkhe actually hwnkhe obono naina thang hwnkhe obo se ani mote nukjagwi tongo je Tripura o Tiprasarokni bagwi separate state othoba kuno kaisa autonomous, chwng 244A phano manwi phaikha, alada state wngwi phaikha. Hwnkhe aboni ageno chwng uansukna nangnai je tabuk ADC government jeta tong tongmani, ADC government, TTAADC tong tongmani, a jagao kwbangma omo hai sujuk tongo, ja sujuk naki mane employee recruitment hoite arambo khaiwi development ni kwbangma sector o, agriculture, forestry, obo hai kwbangma nini department tongo. Hwnkhe a jagao development khaina thangkha khe nini road construction phano wngkha, wngya khe agriculture base o jekunu samungno phano tangna thangdi, kintu bwswk jora twi develop khai mankha othoba khaina thangwi tong. Hwnkhe jeta khaina thangmani ba khai tongmani o jaga besirbak corruption mang se wngwi tongo. Hwnkhe ek somoy statehood phano wngwi thangkha, othoba nini 244A ni madhyome joto power state hai maya phano wngwi tongdi, mane maximum facility phai thang phano tongdi, a jaga sudu chini borok no simi tonwi rwkha hwnkhe development ni bagwi develop khaina thang khe maximum borok se corruption o tongo hwnkhe bodi khe develop khainai. Obo kaisa proshno wngwi bachai thango. Hwnkhe aboni bagwino mane ani mote ang obo statehood naio obo ta thik ase, ba state, separate state wngkha hwnkhe no chao jotoni bagwino hwnwi bo ang o kokno ang bo saka saya to wngya. Tabo khe wng poristiti o tabuk nahana thangkha hwnkhe actually wngkha hwnkhe chini borok bai borokno kok khnalaiya, wngya khe ba corruption no bisi kwlwkjak hwnkhe obo hai khe develop wngnani ba wngwi maya. Hwnkhe aboni bagwino mane tei kisa jorano nasingwi khaikha hwnkhe no teibo kosto manwi manmani pore wngkha hwnkhe no wngo. Ebong Kaitor bo naiyana obo hai wngthung hwnwi no. Ang bagwi norok ba chwng jotono kosto manwi tongo. Hwnkhe obono kaisa uansukjaknai kok wngwi thango. Hwnkhe 244A ni bisingo jodi tongkha hwnkhe ba chwng state ni bisingo state jodi wngwi thangkha hwnkhe tabuk ADC government haino, ADC government jemon facility mamani o jaga ekmatro chini direct fund maya wngmani bagwi chwng develop wngya. Hwnkhe tabuk jodi direct fund wngkha hwnkhe nini 244A o hwnkhe nini abo hai law and order bo oko tongo hwnkhe nini power rwjaknai hwnkhe o jaga o to motamuti state bai baksa samung tangya phano state ni 50% joto facility tongmani mannai hwnkhe o jaga tai bwswk chwng samungno tangwi man nijino, nijini yakung bai bacharani bagwi nijini borokno twi dului bwswk jora twi chwng thangwi mano chini borok rok obo kaisa naithai tongkho. Tei kisa jora nasingna nangkho mani kok wng tongkha oro hai. Oboni bagwi mane chwng jodio somoi somoio kwbangma borok rok obo hai confusion wngwi mano. Hwnkhe o confusion wng tini no ang tini tabuk je bubagrani agini kok rokno samani rokno, je jara post khainai obo hai o video no short short khe phano mane bubagra je samani no kaham da hamya da abono bibechona khainani bagwi uansuknani bagwi obo mane ang ani wngwi otha bubagrani wngwi o kokno saya, bubagrani kunu support ya abo mane bektigoto jibon othoba borokni chini Tiprasani hamkraini bagwi mane chwng bobo hai wngkhe cha othoba tamono chwng accept khai wngkhe cha hwnkhe poristiti bujiwi sob samungno chwng step nahakha hwnkhe no uansugwi step nahakhe no chao. Chwng obono ang o kokno bar bar agi bo sakha je separate state wngkha khe ba chini bagwi hamkugo. Hwnkhe o kokno agini simi ang sao othoba kwbangma borok rokno sanai tongo jodio. Tobe khe oro kaisa proshno tongwi thango. Tamo proshno wngkha khe Tabuk romwi nadi separate state wngya khe ba 244A ni bisingo chwng naimani hwnkhe totally separate state. Hwnkhe tabuk o jaga o kaisa kok tongphiro, chini je Supreme Court thangnai ek dui, ek mas ageni kok tong sinai obo to, je judgment rwmani. Obo wngkha 1971, orthat 1971 salni pore jara wng Tripura hao othoba Bharat borsho hapainai rok, borok no mane Tripura hao othoba Bharat borsho tonnani bagwi rijak glak, orthat borok jotono bidesi, bo chahe Hindu wngthung, chahe o jaga o Muslim wngwi tongthung, abo bai kono factor ya. Kintu 1971 ni pore phaikha mane no borok jotono bidesi. Hingkhe o jaga o agi ang o kokno saka je legal ebong illegal migrants, refugee unregistered wng Tripura hao tabuk sak jora twi more than 19 lakh tongmani jaga o. Tabuk jodi no 71 ni pore phaikha hingkhe abo ang a data no nahaka agi 1948 ni por ni kok. Hingkhe tabuk jodi no obo 1971 ni pore khaijak hingkhe, actually hingkhe Tripura hao aswk borok to kwrwi, abo hai illegal, jara abo hai khe settle khai tongnai rok. Abo besi hingkhe 5 lakh to 7 lakh omsek minimum maximum wngwi mano. Hingkhe o jaga tok phano mane Tripura ni je Tiprasarokni bagwi hingkhe abo hai majority wngwi maya kho Tiprasarok. Othoba assembly seat o obo hai je 50% naharwi, population onusare 50% mannani abo bo kunu chances kwrwi. Hingkhe jodio hai aphano wngwi tongdi, ta kaisa benefit othoba gain hingkhe tamo, ekloge jodi tongwi tongkha hingkhe ba separate state wngya o Tripura o, ekloge jodi no wngwi tongkha hingkhe ba tamo benefit tongkha o jaga o, specially chini Tripura o tabuk romwi nadi, jodio obo hai khe nini 71 ni pore illegal migrant no rohormani pore 7 lakh phano do komi kha ta. Hingkhe o jaga chwng komse kom taisa chwng phai phai pijaknai 40% rok. Hingkhe 40% hingkhe chini 40% reservation, ST reservation Tripura hao khai mano. Ar jodio wngthung wngya thung, mane 30%, 30% phano tongwi tongthung. Hai phano ST ni khetre sara Tripura ni bagwi hingkhe joto sector no 30% jodi no reservation tongwi tongkha khe abo kaisa gain tongo. Ar jodi separate wng thangmani pore hingkhe chwng Jaintia state joto kagwi thangkha, Jaintia state kak thangmani pore hingkhe a state o jodi Tiprasa rok wngwi thangkha jotono, jemon nini separate state Tipra land wngwi thangkha. Example ta, hingkhe a jaga bwswk wngnai, mane 90%, 80%, 80 to 90% mane borok rok no Tiprasa wng thangnai. Hingkhe aphuru kunu tai reservation kwrwi wng thanai. Hingkhe je o koma hai competition no tikinai je kaham borok merit basis no chakri bakri rok manwi thanai. Hingkhe jara nukhung kaham ni borok rok lekha pora kaham khe khainai rok borok simi chakri mannai wng thangjaknai. Hingkhe a jaga kunu ST hinwi reservation wngya wngwi thangnai. Mane a jaga khlai se maya thangnai, joto se ST hingkha khe 80% no. Hingkhe aboni bagwi a jaga o je kaham borok simi se develop wngwi tongjaknai. Hingkhe je hamya othoba gorib sreni ni borok rok borokni bagwi ta alada babe kunu dino BPL ni bagwi reservation tongo hinwi jono khnaya kho. Hingkhe BPL ni bagwi reservation rwi maya wngwi thangjaknai. Hingkhe a khetre khe chwng Tripura state bai kagwi thangmani pore hingkhe tamo thangjaknai. Aphuru khe chwng ur je 30% reservation chini yago tongrwkya wngwi thanai. Hingkhe chwng a jaga state o thangwi maya wngwi thangjak kha ta. Hingkhe state ni reservation je policy o coverage wngya. A jaga to minority wng thanai, hingkhe taibo komwi thangnai. Hoi bwswng tongrwnai a jaga state ni khetre hingkhe aphuru ta Tripura state ni khetre hingkhe besi hingkhe 5 ki 10%, maximum 10%, minimum 5% se wngwi thangnai. Hingkhe a somoyo hingkhe kintu hoi 5 ba 7% rok se reservation rijak sinai ST rokni bagwi Tripura o. Hingkhe aphuru hingkhe mane taibo a great loss wngwi thangwi mano. Hingkhe tabuk jodi 244A twi phaikha hingkhe o jaga aswk ta to mane loss wngnani kwrwi. 244A hingkhe alada separate wngwi thangmani pore mane kaisa state ni bisingo, own state ni bisingo tei kaisa state jokhon te bini khomota purapuri maya phano half percent ba 50% jodi no o jaga o khomota tongwi tongkhai, o nini 244A ni bisingo je tongnai borok rok o jaga bo chini chakri bakri ni khetre sujug wngwi thangjak kha, and agio je nini tong tongmani, obo hai state tong tongmani, a jaga o chwng 30%, 30% wngya khe bini sai bisi phano wngwi mano. Jodi no 71 ni pore phainai rok a jaga 7 lakh moto jodi no o jaga kwrwi wngwi thangkha hingkhe, hingkhe aro ta kisa increase wngnani chances tongwi thango. Hwnkhe oborokno bichar bisleshon khaikha hwnkhe actually bini o kok agi rogo je samani abo mane chaya to aswk wngya. Jodio political mileage manani bagwi kunu somoyo o kokno saphano sakana, hwnkhe abo wngkha political leaders rokni kaisa character wngwi bachao. Jekunu kaisa political leaders ni, bini opposition party ni leaders no blame khaiwi othoba silchawi kokno sawi ang support da mano maya, o kokno sataya, abo kaisa bong character se. Bo chahe o jaga Bubagra da wngwi tong, na Patal Kanya Jamatia da wngwi tong, na chini kwbangma omo hai leaders rok wngwi tong. Abo mane kuno manya narwkya, kintu borok a kokno sana nango, wngya khe borok mileage maya. Abo se kok, obo kokno bujidi, sadharon borok rok o kokno bujina nangnai, kaham khe bujina di, kaisa bai kaisa borok jesphano blame khai tongkha, abo factor ya, kintu political mileage manani bagwi borok je samani kokno jotono kaisa khunju twi, norok debra khunju twi khna khe yagra khunju twi par khaina nango. Hwnkhe amo wngkha bongni character. Hwnkhe oboni bagwi chwng uansukna nangnai, saimana nangnai, sina nangnai, sikha hwnkha hwnkhe, saimankha hwnkhe, chwng tabuk democracy je country o wngkha hwnkhe, kisu borok rok je political party ni system no bujiya wngkha hwnkhe, ba bujina thangya hwnkhe, haino tongwi tongkha hwnkhe, o jaga o mane sinino khoti wngo. Am bagwi democracy country o jodi no develop khaina hwnkhe, jekunu public rok kisu mane kono rules rokno, je system rokno, buini tongmung chamung rokno bujina bagwi, sina bagwi, chwng somoi somoio obo hai rokno chwng practice khaina nangkha, ba buini kok rokno saboni cha, saboni chaya, obono bichar bisleshon khaino support khaina nango. Amtwi hwnmani kok. Hwnkhe oboni bagwi chwng kuno uananani kok ya ba aswk kotor kok ya. Hwnkhe somoio obo hai kok rokno khnakha hwnkhe ba borok rokni request bai ang somoi somoio kokno phirokjak twi wngo ba sanani nangwi thango baddo. And even not only these things, ar teibo kok tongo o jaga, tabuk romwi nani oro chini Patal Kanya Jamatia, TPF, agio bo jodio TPF khai tongmani, oboni pore kwcharo BJP hinjak kha, takhe BJP ni kokno hinjak kha. Hwnkhe obo mane jotono wngkha hwnkhe kaisa kaisa omo hai leaders rokni kaisa political mileage manani ebong bongni phaidani bagwi somoi somoio borok abo hai khe thangwino tongo, swlaijagwino tongo. Hwnkhe o jaga Bubagra hoi Patal Kanya Jamatia no, o nini BJP ni vice president bo se Bangladesh se go back hwnwi hwno. Hwnwi o kok rokno samani wngya khe Bangladeshi je phainai rokno Tripura o wansa rokno chwng mileage mana nangnai hwnwi hoi Tripura Motha obo hai je 2023 ni election prochar khai phuru o Bubagra o kokno sakana wansa rokni je o korokno supporter rok manani bagwi wansa rokno vote painani bagwi o kokno mane politics o onek kisu wngo obo hai suja kok ta. Hwnkhe aborokno chwng uansugwi naikha hwnkhe mane bobo chakuk chaya othoba tamni bagwi o kokno sakona hwnkhe abo jonotano bujina nangnai. Omo bagwi ang o kokno clarification rwma se, abo norok uansukna nangnai. Hwnkhe tabuk to mane aswk ang in detail saliya, norok tabuk kaham hamya nini 125 amendment wngya khe ba nini 244A o kokno norok kaham khe saimanani bagwi hwnkhe ang o kokno saina rwkha. Norok naiya nangnai, mane 400 number serial number ani on channel o video tongo, aro naikhe norok saimano. Hambai jotono no.